sul ginecologico. Oh, bello! Eh sì, sti qua i capoti, qua i serramenti. Lasa perdere la pistola! Ma che acqua che Ma questo è bellissimo! Ho visto perdere qualcosa, sì, dopo li ha persi perché sbagliava. Ah no, questo qua mi bagna. Sì, sì, sì. Anche loro veloci. Anconetta! Parisi Nicola, Cecchin Davide.